Gomorra! Yabo, and then? Bengisacela ukubona lo thishera lobona ngazuthi teaching mawunayo usukuphethe ikhya zezulu. Cela ukuyibonela yena ngusiphi before ngizele ofisini ngiyomxoshisa. Mama, uyayazi mos uba ikhona i-reception xa ufuna uqala khona. Ungazongitshela udodi wena madolo kagogo wakho, ungitshela nge-reception unaba bani wena? Hayi, ngiyakwazi wena. Ndazelaphi mna? Wena wazi mna? Hayi wena, umzala kaMelusi wena, lo yisigebengu lona. Ayonyani le nto ayonyani le nto ayithethayo, ayonyani le nto ayithethayo. I-teaching yona uyenze nini? Mama, ngicela uphume. Nini? Awuna teaching certificate wena, usho certificate abantu abanye isithombe sakho. Ayikho le nto Isigebengu ayithethayo. lomuntu from dala. Okay, ngiyakubona konke. Owami umntana umfunani? Uthetha ngomphi umntana? Cela ukubuza ukuthi owami umntana uma umthinta uthi uthinta bani? Uthoka bani? Uthetha ngobani? Usibongile. Esi sileyileyi. Kanti umntana akho laa nto leyo. Ileyileyi ugogo wakho uyise. Hayi, Christiana. Hayi, Christiana. Christiana mina. Oh, yiphi imstress? Hey, uma ngibhekile ifana noChristiana mina, uke ngibheka wangibheka kahle. No wonder usibongile enje kanti uphuma kwikhaya elinje. Elinjani? Elinjani? Unjani wena? Elingenabutsotsi. Unjani wena? Enginjani ngikhona, unjani wena? Uzawuthini? Uzawuthetha ntoni? Ezokugwaza never come back mina. Uzothumela indoda kaSibongile. Ezokunyathela mina. Uzothumela indoda kaSibongile. Izanibetha. Angithumela indoda kaSibongile, ngizozala mina. Ubani wena? Unamba bani wena? Unamba bani wena? Hayi, angisabi mina. Uzoyethani? Uzokwenzani? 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 Ndakubonisa mna. Ndakubonisa mna. Ndakubonisa mna. Ndakubonisa mna. Cela ibhegi yami. Ndakubonisa. Ndakubonisa mna. Ndakubonisa. After school, Xangixhele kakubi. zokubonisa mina. Eli qabakazi lozothetha itshansi esikolweni. Iqabakazi loshiyo yiyo. Kuwe. Yongiphathi. Imam ifone. Oh. Ndambonisa. Nawe se. Ndambonisa. Ndaninyayise ntoni nina? Thula. Gomorra!